Cymraeg. Triglad meddwl. Triglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngill go ger y chwyndrobw llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Sydd oren, Jack? Yeah, please. A toast? Blasus. Mwy uwd, Jack. Bacwn. Beth? Bacwn, Wendy. Na, dim bacwn nawr, Jack. Uwd. Bacwn, Wendy! Na. Dwi ddim moyn uwd. Na, bacwn! Dwi ddim moyn uwd. Uwd! Bacwn! Uwd! Bacwn! Uwd! Bacwn! Uwd! Bacwn! Oh, Jack. Jack. Gaf I uwd, Wendy. Daid o cyn I sbain, Wendy. Ti a fi. Sbain? O, Jack! Sbain. Ond bydd dy galon di'n oce? Os wyt ti gyda fi, bydd fy nghalon wrth ei bodd. O, Jack! Cut! Diolch beth am hynny. Mae uw dros yn rhosis I gyd. Dysgu'r iaith yn 87.